Че, чугаалаңар че. Че. Че, мен 1939 чылдың март 15-те төрүттүнген кижи мен. Ам бо Тожу районнуң районунга бо чүдер Хөөек сумузунга-ла төрүттүнген мен. Авам, ачам, ам ачам харын улуг чорумда өлүп калган. Элээн улуг. Ындыг-даа болза, ындыг кончуг улуг эвес болган мен. Авамның өлүп каанын билбес мен. Бичии чорумда чок болуп өлүп калган. Ынчаш билбес кижи мен ол кижини. Ады-бажын безин эки билбес мен авамның. Бодум ооң соонда ам школага өөренип келген мен бо-ла суурга. Каш харлыыңарда өөренип келген силер? Улгады бергеш өөренген мен ам. Ол авам, ачам өөретпейн чораан чүве ийин мени арай биче кижи кылдыр. Өөретпейн чораан, ынчааштың бо суурга 4 класстан эгелээш.